Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Кӗҫех районта ака-суха ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем вара ку енпе аван пыраҫ. Паян администрацинче агроинженерсен конференцийӗ иртрӗ. Кӑҫалхи ӗҫ планӗсемпе пуҫлӑх ҫумӗ Анатолий Егоров паллаштарчӗ. Ял хуҫалӑх ертӳҫисемпе паян министр Сергей Артамонов, профессор Владимир Мутиков, доцентсемпе тӗп агрономсем курса калаҫрӗҫ. Конференцие Владимир Степанов пуҫлӑх ертсе пычӗ. Канаш районӗ иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсене илсен 101% ытла тухӑҫ туса плансене тултарнӑ. Посевные площади во всех категориях хозяйств Канашского района за 2016 год составили 34,7 тысячи гектаров с ростом на 6,4%. В 2015 году 32,6 тысяч гектаров. Произошло увеличение площади зерновых зерновых культур во всех категориях хозяйств в 2016 году на 2,5%, что составило 16,4 тысячи гектаров. За 2016 год произведено зерна, зерно, зерновых зернобобовых культур сельхозорганизаций крестьянско-фермерских хозяйствах увеличилось на 6,1% и составило 32,6 тысячи тонн. При урожайности 20,2 центнера с гектара, в Чувашской Республике 21,5 центнера с гектара. Районта мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ. Паянхи куна вӑл 10 424 пуҫпа танлашать. Республикипе эпир саккӑрмӗш вырӑнта. Анчах та килти хуҫалӑхсенче ӗнесем тытасси чакать. Ку ыйтӑва пухура тӑратса еплерех пулӑшу пама пултарнине шута илме калаҫса татӑлчӗҫ. Шалу укҫи ял хуҫалӑхӗсенче 15 405 тенкӗ. Республикӑпа илсен 550 тенкӗ сахалрах. Патшалӑх пулӑшӑвне ертӳҫӗсем малашне те тивӗҫӗҫ. Кӑҫалтан миллион ҫуртан пуҫласа 3 миллион таран пулӑшу парӗҫ. Йывӑрлӑхсем те пур. Хута яман ҫӗрсен шучӗ 12 416 гектар. Инвесторсене тупма план лартнӑ. Калаҫӑва Сергей Артамонов тӑсрӗ. Вӑл Канаш районӗн виҫине республика шайӗпе танлаштарчӗ. Доля муниципальных районов в общем объеме производства сельхозпродукции вы занимаете восьмое место, 4,8%. Всей сельхозпродукции во всех категориях хозяйств производится в Канашском районе. На 2 миллиарда 224 миллиона рублей Канашский район произвел продукцию. Дальше. Индекс физического объема продукции сельского хозяйства 101,5% к 2015 году составил. Это неплохой показатель, за это мы говорим спасибо. Вы видите внизу районы, которые не выполнили план ИФРО, хотя мы обзванивали всех, да? Вот вы нас услышали, многие нет. Сергей Геннадьевич патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫинчен нумай каларӗ. Теплицӑсем хӑпартса пахча ҫимӗҫ ӗрчетекенсем валли уйрӑм условисем. Вӗсен тӑкакӗсене 20% яхӑн тавӑрса парӗҫ. Плансем пысӑк, ӗҫлемелли чылай терӗ министр. Конференцие малалла тӑсса ҫӗре имҫамламалли ҫинчен сӑмахларӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Евгений Назаров. 2017-мӗш ҫулта бюджетра улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Муниципалитет аталантарас тӗлӗшпе республика хушма укҫа уйӑрса панӑ. Кун пирки черетлӗ депутатсен пухӑвӗнче сӑмах пычӗ. Тӗплӗнрех Олеся Григорьева сюжетӗнче. Депутатсен умне паян чылай ыйту лартнӑ. Бюджет пирки каласан, вӑл кӑшт ӳснӗ. Укҫа-тенкӗне Карӑклӑ спорт залӗ, Юнтапа, Чакаҫ, Кӑшнаруй, Янкӑлч ялӗсен культура ҫурчӗсем валли уйӑрӗҫ. Хучелти ҫул-йӗре ҫӗнетӗҫ, газификаци ҫине те кайӗ. Унсӑр пуҫне шалу укҫи ӳсӗ. Ку вӑл шкул тата ача сачӗсенче, культурӑра ӗҫлекенсене пырса тивӗ. Ҫамрӑк вӗрентекенсене валли уйӑхне пиншер тенкӗ хушса парӗҫ. Утвердить основные характеристики бюджета Канашского района на 2017 год. Прогнозируемый общий объем дохода бюджета Канашского района в сумме 529 миллионов, в том числе объем безвозмездных поступлений в размере 452 миллиона. Из них объем межбюджетных трансфертов, получаемых с республиканского бюджета, в размере 441 миллион. Общий объем расходов бюджета Канашского района в сумме 532 миллиона. Предельный объем муниципального долга в размере 0 рублей. Верхний предел муниципального внутреннего долга на 1 января 2018 года в размере также 0 рублей. В том числе верхний предел долга по государственным гарантиям также 0 рублей. Дефицит бюджета Канашского района в сумме 3 миллиона 566 тысяч рублей. Канаш районӗнче правӑна пӑсакансен шучӗ 2016 ҫулпа танлаштарсан кӑшт чакнӑ. Ку вӑл чи малтанах профилактика ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ. Чи хӑрушӑ пулӑмсене те вӗҫне-хӗрне ҫитереҫҫӗ. Усал тӑвакансем саккун умӗнче явап тытӗҫ. В течение 2016 года проведенными оперативно-розыскными мероприятиями удалось раскрыть все зарегистрированные убийства, умышленные причине тяжкого вреда здоровью. Так, проведенным оперативно-розыскным мероприятием было доказано причастность Николаева к совершению убийства Красного села Ухманы, труп которого был обнаружен 7 февраля 2016 года. Лайӑх ӗҫлесе пынӑшӑн Анатолий Левыя хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Вам вручается благодарственное письмо за активное участие и помощь в проведении выборной кампании. Тепӗр пысӑк ӗҫ депутатсен пухӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗ. Иван Иванов пуҫлӑх ларусем пирки тӗплӗн каласа пачӗ, плансемпе паллаштарчӗ. Кун йӗрки тӑрӑх тивӗҫлисене чысларӗҫ, пӗтӗм хӗрарӑма чи илемлӗ уявпа саламларӗҫ. Администрацинчен Олеся Григорьева, Евгений Назаров. Районта пурӑнакансем кӑсӑклӑ ыйтусем ҫине хурав тупас тӗлӗшпе Владимир Степанов патне час-часах пыраҫҫӗ. Ҫак ҫулталӑкра, калӑпӑр, 80-на яхӑн хурав панӑ. Ҫынсене ытларах ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, килти коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевӗсем тата ял хушшинче ҫул сарас ыйтусем хумхантараҫҫӗ. Ҫак тата ытти самантсене анлӑ канашлура сӳтсе явнӑ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсене чыслассипе тата ветерансен канашӗн юбилейлӑ грамотине панипе пуҫларӗҫ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен уйрӑмӑн ертӳҫи 2014-2020 ҫулсенче ӗҫлесе пыма палӑртнӑ программӑн ҫак кун тӗлнехи ҫитӗнӗвӗсене асӑннӑ. Иртнӗ ҫулталӑкра 1500 яхӑн ҫын ӗҫ шыраса пынӑ. 115-шне шута илнӗ. Предприятисемпе организацисем те 3 пине яхӑн ӗҫ вырӑнӗ тупса панӑ, пӗлтерет Борис Алексеевич. Ҫав шутрах ял тӑрӑхӗсем те ҫуллахи вӑхӑтра ку ӗҫе аван пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Мы плотно работаем Яндаушским и Ухманским детскими садиками. Из числа граждан, испытывающих трудности поиску работы на временную работу, устроено 14 безработных граждан. Здесь, конечно, это инвалиды, граждане предпенсионного возраста и освобожденные из мест лишения свободы предпенсионного возраста и до 18 лет. Активными участниками таких программ у нас тоже стало фермерское хозяйство Шамукова. Мы плотно также работаем Канашской центральной районной больницей, администрацией Ухманского, Сугайгасинского, Хучельских сельских поселений. Социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма та халӑх ыйтӑвӗсене хурав тупма, кирлӗ тӳлевсене илес тӗлӗшпе хастар ҫӳрет. Килти коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳлев ҫӑмӑллӑхне 2200 ҫын ытла илнӗ. Сусӑрсемпе ветерансене тата ытти категорири ҫынсене епле пулӑшу уйӑрса панине Надежда Маркелова аса илтерчӗ. По закону о донорстве 89 доноров района выплачено ежегодно денежной компенсации на сумму 1 094 000. 296 малоимущих семей получили субсидии на оплату жилья и коммунальных услуг. Им выплачено 1 971 000. В соответствии с федеральным законом о погребении и похоронном деле 123 родственникам умерших безработных граждан. Это те граждане, которые не работали и у которых, значит, в трудовой книжке не было записи о работе. Выплачено пособие на погребение на сумму 649 тысяч. ЗАГС уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Ирина Сергеева демографи кӑтартӑвӗсене палӑртса вилекенсен шучӗ ҫуралакансенчен ытларах пулнине палӑртрӗ. Ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗнче уйрӑлакан ҫемьесене чакарас тӗлӗшпе анлӑ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫлама палӑртнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Чӑваш Ен 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ асамлӑхне упрать тесе ахаль мар каланӑ. Тӗрӗ хӑй евӗрлӗхне унта сӑнарланӑ пуян истори паянхи кун та курӑмлӑ. Чӑваш тумӗн уявӗн вырӑнти этапӗ Канаш районӗнче пуш уйӑхӗн 6-мӗш числинче Вырӑскас Пикших культура ҫуртӗнче иртрӗ. Халӑхра чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр савнӑ ҫынсене сунаҫҫӗ. Паян кунта енчӗкӗ, ама тевечӗ, алка, тухья, хушпу тата ытти капӑрлӑх пулчӗ. Ӑна ҫынсен куҫ умне кӑларма Канаш районӗнчи кашни ялтанах пухнӑ. Суя сӑмах мар, ӗҫченсем ҫак пуянлӑха арчаран кӑлартӑмӑр теҫҫӗ. Эпир Катек ялӗнчи Шевле халӑх фольклор ушкӑнӗ тӑратпӑр кунта. Паянхи выставкӑна эпир хамӑр алпала тунӑ чӑваш тумне, чӑвашӑн пуҫа тӑхӑнмалли хӗрарӑмӑн хушпӑвӗсене те илсе килтӗмӗр, сурпансене илсе килтӗмӗр. Тӗррисем ӗнтӗ чӑвашӑн ун ӗлӗкех пирӗн патра хӗрлӗпеле хура тӗсе илнӗ. Вӑл чӑваш хура тӗс вӑл. ҫӗрпеле мӗн тунӑ хӗрлӗ тӗс вӑл. Пирӗн тӗрӗсем веҫ хӗресле тӗрленӗ. Ку кӗпесем пирӗн хамӑрӑн ӗлӗкхи кӗпесемех, арчасенчен тухнӑ кӗпесем. Эпир вӗсене ҫӗнетсе пирӗн пӗтӗм ушкӑн ҫав кӗпесемпе тумпала. Ку уява каймалли мӗн тум ӗнтӗ. Ӗҫе ҫӳремелле урӑх тум пулнӑ вӑл. Аваллӑх паллисене упраса ҫӗнӗ курӑмлӑх хатӗрӗсене те ылтӑн алӑллӑ ӑстасем юратса хатӗрлеҫҫӗ. Эп малтан тӗрӗсем турӑм. Унтан бисерпа иконсем тӗрӗсем турӑм. Алмазпа та тунӑ. Ну, кайран юлашки вӑхӑтра мана питӗ хушпусем, тухьясем интереслентереҫҫӗ. Вара эп хушпу тухья тӑвас тесе мӗн турӑм. Малтан йӑмӑк валли турӑм. Мӗнте выступать тума ҫӳрет те ӗнтӗ, йӑмӑк валли турӑм пӗрремӗш хушпу. Бисерпа тӗрлеме час пулмасть. Тенкисене ҫӗлеме часах пулать-ха. И формине ҫӗлеме питӗ йывӑр. Вӑл кашни ҫыннӑн пуҫӗ, кӗлетки урӑхла. Кама валли сарлакарах тӑвас пать, кама валли ансӑртарах тӑвас пать, кама валли ҫӳллӗ тӑвас пать, кама валли луптӑра тӑвас пать. Вӑл пур ҫынна та пур хушпу та килӗшмест. Хушпу тума пӗр ҫур уйӑх иртет пулин те, тенкӗсен ҫӗлеме часах пулать ӗнтӗ. Паянхи куравра истори тӗлӗшӗнчен уйрӑмах пысӑк хаклӑ тӗрленчӗксем те пулчӗҫ. Вӗсене кашниех шута илнӗ, капӑрлӑхне кура хакланӑ. Ак самый вот хитри вӑл, ҫакӑ вӑл ӗлӗкхи миҫемӗш ҫулхи мӗнсем кӗмӗллӗ укҫасем ҫакӑнта. Пӗр енче пур унта типӗ, серебро сирӗн пур. Ага, ку Николаева Нева Георгиевна мӗнте Ҫӗньял Новый Пинер хӗрачи пулнӑ, Шӑхасана качча тухнӑ. Ҫавӑн усем амӑшӗ 1940 ҫулта ҫуралнӑ тет, хӑй 1927 ҫулхи 90 тултарчӗ. А кунта вот пирсем пур, мӗнле хитре пир, чӑваш пирӗ. Ҫакӑн пек мӗнле тӗртме пултарнӑ-ха, пӑхӑр-ха эсӗр ҫакна, мӗнле ҫемҫе, ним те курӑнмасть пир. Мӗнле ҫемҫе материал, мӗнле шап-шур. Куна алӑпа тунӑ, ҫакӑн ҫине эпир ача чухне аслӑ тӗрлетчӗҫ тӗрӗсем, свет пулман, вуннӑ керосин лампи пулнӑ, десятка тенӗ, вуннӑллӑ керосин лампи пулнӑ. Ҫакӑн ҫине хӗрачасем ҫакна ҫипне шутласа ҫам пек тӗрленӗ, ивас тӑвасса. Пинер фольклор ушкӑнӗн юрӑҫисем те сыхланса юлнӑ асламӑшсен тумтирӗсене тӑхӑннӑ, эрешлӗ сурпанӗсене сырнӑ. Ҫак хӗрринче тӑракан Людмила Николаеван тумтирӗ хӑйӗн кукамӑшӗн венчет тӑнӑ кӗпи. Ӑна вӑл панхи кунта упраса усрать. Питӗ илемлӗ те алӑпа йӑлтах ҫӗленӗ ун чухне кив тумтирсене, алӑпа тӗрленӗ. Уҫырма ял тӑрӑхӗнчен те аваллӑхра хӗрарӑм венчете тӑнӑ тумтире ҫын умне кӑларнӑ. Ку кӗпе вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте ҫӗленӗ, ӑна тӑршшӗпе алпа ҫӗленӗ. Тӗррисене вӗҫ сӑррисене ҫулҫӑсенчен, чечексенчен, тымарсенчен тунӑ. Тӗрӗсемпе капӑрлатнӑ тумтирсем, арҫын кӗписем, кӗмӗлтен тата ӗлӗкхи укҫа-тенкӗрен хатӗрленӗ пурлӑха хак пама та пӗлеймӗн. Чӑвашлӑхшӑн вӑл, паллах, авалхи истори. Зинаида Воронова Чӑваш наци конгресӗн халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи республика шайӗнче иртекен тӗлпулура тӗрлӗ экспонатсем тесен те йӑнӑш пулмӗ, халӑх умне кӑтартма йышӑну турӗ. Ҫакӑн пек уявсене эпир, чӑваш тумӗн уявӗсене эпир 2007-мӗш ҫултанпах ирттеретпӗр. Пӗрремӗш чӑваш тумӗн уявне эпир 2007-мӗш ҫулта Чӑваш академи театрӗнче ирттернӗччӗ. Унӑн тӗллевӗ ҫавӑн пек пулчӗ. Чӑвашлӑха упрас, ӑна тата ҫамрӑксене парса хӑварас тесе ҫак тумсене, мӗншӗн тесен мӗнле чӑваш халӑх юррине хитре юрласан та, хитре тумӗ пулмасан, вот комплектпа ӗҫлесен те ун пуянлӑхне, чӑваш тӗррин пуянлӑхне курма ҫук. Канаш районӗнчи курав пирки каласан вара маттур, пултаруллӑ, пӑхӑр-халӗ ҫакӑн пек пысӑк помещенинче эсир кана пӗтӗм района хускатнӑ пуль паян кунта эсир. Мӗншӗн тесен кунта хускалман, кунта килмен сирӗн вырӑнти пайсем те тӑрса юлман пуль ялсем ҫалай. Маттур. Куҫсем, пуҫсем алчӑраса кайсах сине ҫине пӑхас килет, сире юратас килет. Ҫакӑн пек фольклор коллектив ҫинче ҫакӑн пек упраннӑ кӗвӗсемпе сцена ҫинче чӑваш юррине юрлакан фольклор коллективӗ пулсан пурӑнатпӑр-ха. Сирӗн районта та кӗмӗллӗ виҫӗ хушпу тупрӑмӑр. Хушпу ҫумӗнче унӑн хӑйсен кӑкӑр умӗ эрешӗсем пур, вӗсене те амисене эпир кӑтартӑпӑр. Унсӑр пуҫне. Питӗ пӗлтерӗшлӗ, сӑнарлӑ кӗпесем упранса юлнӑ. Тавах сире уншӑн. Зинаида Ивановна каланӑ пекех, чӑваш тумтирӗ, ҫи-пуҫӗ, юрри-ташши пӗрлешсен чӑн-чӑн уяв пулать. Культура ҫурчӗн сцени ҫинче ҫак капӑрлӑха пур енлӗн кӑтартса панӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров, Вырӑскас Пикших ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.